Kembali lagi di channel aku ya, namanya Aloy lah. Oke guys, sekarang aku mau itu ya, main ground. Oke, ini udah mulai. Oke, kita lihat dulu startnya. Oke, tidak ada. Ini guys, aku punya ember lili. Siapa yang mau ember lili nih? Aku punya ember lili. Dan siapa yang mau ini dari gratis buat aku? Pada ini guys, mau siapa yang mau ini guys? Komen ya, komen. Dan lihat, sekarang kita akan menuju, kita akan itu ya guys, puff main Grow Garden. Oke, sekarang kita panen dulu biar skill kita. Aduh, jatuh. Jual. Siapa itu? Apakah mahal? Oke, mahal. Oke, coba ini punya siapa? Kita punya dia. Kita lanjut. Tuh, maaf ya guys, kebun aku banyak itu. Ya, aku mau jualin itu. Sabar ya, kita tanya dulu. Ini dari data. Berapa? Maaf ya guys, aku batuk. Lagi batuk soalnya. Dan kita jual. Oke deh, sudah. Stok udah habis. Maksudnya itu ya Pak guys. Ya tidak ada sugar apple, tidak apa-apa. Yang penting kita punya garden. Kita mau jual apa? Aku tinggal segini. Aduh, siapa ini? Sana kau. Mau jualin ini ah. Oh, terima kasih. Kalau kebunnya yang mana kita like ya? Yang like kebun aku like balik. Oke, ini kebun dia, kita like. Oke, sudah. Oke, yang mau di like juga ya komen ya. Kita jualin ini dulu. Oke. Kita mau jual farm. Ini apa? Ini pasti mahal guys. Sabar. Satu hari lagi update guys nih. Oke, tadi berapa ya? Nah ini, oke, tinggal kita jual deh. Tapi ya guys, agak ngelag. Oke, aku ambil ini, kita jualin. 2 juta guys, mahal. Ini siapa itu yang punya sunflower? Aku mau itu dulu ya guys, mau ambil nanti aku dulu ya. Sabar guys, tunggu. Skip ya. Oke, ini udah ya guys ya. Kita jual ke Queen Bee. Kan yang itu ya bang. Sabar ya, oke, ini aku udah ada di baru kita itu. Oke, baru kita itu guys, kita beli seed pack dulu ya. Oke, semoga oke ya. Aku nggak tutup mata. Oke, dapat pink lily. Oke, masih aman. Oke, kita tanam di mana? Penuh guys kebun aku. Ini apa mushroom? Oke, udah.
maaf ya. Oke guys, segini aja video aku. Bye bye.